Neʻe mole kaugamālie nātou ʻu fānau tūpulaga ʻo Sigave neʻe ō ki te pāui ʻa te pelesitā ki te fono mo nātou neʻe folau mai mai Numea. Ko te tupuʻaga ʻo te fakahoko mai ʻo te folau ʻaenī ʻo felāveʻi mo nātou tūpulaga. Neʻe lahi te ʻu fehuʻi neʻe fai, ko tonatou fia ʻiloʻilo ki te maʻuli fakatūpulaga mo te fia maʻu tokoni mai tonatou ʻu tēhina mai Kaletonia. Le message qu'on veut faire passer, cʻest quʻon a constaté quʻil y a beaucoup de travail à faire au niveau de Wallis et Futuna. Ko te potu ʻaenī ʻe mātou tokagaʻi kei holomuli ia ʻUvea mo Futuna ʻi Kaletonia ʻi te potu ʻo te fakatūpulaga. ʻE mole nofo nātou mo he ʻu tonu, mo he ʻu puleʻaki ki ʻUvea mo Futuna. Beaucoup de retard. Or, nous, on est là pour essayer de les aider, pour essayer de les motiver et quʻils prennent en compte que ʻE mātou haʻu pē ʻo tokoni, fakaʻalaʻala nātou, kaʻe ki tonatou kā haʻu, ʻe fakalogo pē ia ki tonatou ʻu takitaki. Que la solution ne peut venir que dʻeux, hein, que par eux. Et cʻest pas à nous, les gens de lʻextérieur, de venir leur proposer ou imposer des solutions. Et que sʻil y a solution, cʻest à partir dʻeux. Mole he puleʻaki ki te ʻu faigataʻaʻia neʻe hā mai ʻi te fono ʻaenī, kaʻe ko te fakaʻamu ʻa te kau tūpulaga ʻo Futuna ke toe hoko atu niʻihi felāveʻi fēnei, ke nātou feʻiloʻi ʻaki lelei ai mo gāue fakatahi ki te ʻu faigataʻaʻia ʻe felāveʻi mo te tūpulaga ʻo te temi ʻaenī.